You know, Archana, one thing I wanted you to do was talk to, Shaya. Yes, Guru Maharaj. Regarding? Well, I want to know, is that boy there, is she really going to marry that boy? That man? There was this one man from Poland or something, or Hungary. He was there. He told me he's going to marry her. Oh, okay. So I want to know, is that on? Is that still on? Is she going to marry him? Yes, Guru Maharaj. I can check on that. And I want to know, is she really serious about taking initiation? It seemed like that, Guru Maharaj, because she been asking me a couple of times about it. And with the man, I think they did the engagement last time, and the man went back to his country. Maybe he is coming back to marry her, like that. I'm not sure. Let me talk to her, and I will get back to you. Okay. You have to do it before this weekend. Okay, Guru Maharaj. I will let you know by tomorrow. Thank you. Yeah. Okay, we'll begin. Om Jnanatimmirandasya Jnananjana Shalakaya Chaksurunmilitan Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Vanchakalpatarubhyascha Kripasinduvayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Vanchakalpatarubhyascha Kripasinduvayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. We're reading the Krishna book. This evening we're on chapter number 59, Bhaumāsura, Delivered. วันนี้เราก็อ่านจากหนังสือพระกฤษณานะคะบทที่59ชื่อบทว่าจัดส่งมารโบมาสุระ So in the previous chapter we heard how Lord Krishna married five more wives. ในบทที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ฟังเกี่ยวกับตอนที่กฤษณะเนี่ยทรงพิธีสมรสกับภรรยาทั้ง5 Right. Initially his first wife was Rukmini, and then that was followed by Jambavati, and then Satyabhama. แล้วก็คนแรกเนี่ยคือรุกมินีแล้วก็คนที่2คือจัมบาวตีแล้วก็คนที่3ก็คือสัตยบามา Satyabhama. And then we heard Krishna got these 5 wives. There was Kalindi, and there was Lakshmana, and there was Nagnajiti, and then there was also Bhadra, and there's one more. Can't remember. All right. Anyway, now we're going to hear how Krishna gets 16,100 more wives. ก็หลังจากนอกเหนือจาก3คนนั้นเนี่ยก็ได้เข้าพิธีสมรสกับอีก5คนแล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็มาฟังกันในส่วนของ So the story of Bhaumāsura was told by Maharaj, by Sukadev Goswami to Maharaj Parikshit. It's told here. It tells how this Bhaumāsura kidnapped, and he kept in captivity, kept in prisoners 16,100 princesses. บอกว่าตรงนี้เนี่ยก็เรื่องราวของโบมาสุราที่ได้ลักพาตัวเจ้าหญิงเนี่ยมาเป็นจำเลยทั้งหมด 10,000 องค์ So this Bhaumāsura was very powerful. He would go and he would defeat different kings
And after he defeated the kings, he would take away the young girls, the young women from his palace, from the king's palace. แล้วก็สิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาเนี่ยจะใช้พลังอำนาจของเขาเนี่ยในการต่อสู้และหลังจากต่อสู้เสร็จเนี่ยเขาก็จะจับพวกเจ้าหญิงเนี่ยมาเป็นจำเลย So Maharaj Parikshit was eager to hear about how Lord Krishna killed this demon. So Sukadeva Goswami is going to tell him what happened. มหาราชปริชิตเนี่ยกำลังจะช่วยมหาราชปริชิตเนี่ยอยากจะฟังว่าคริชนาเนี่ยสังหารมารตัวนี้ได้ไงแล้วก็สุกเดวะโกสวามีเนี่ยจะ So Bhaumāsura, actually Bhauma was originally born, he was the son of the earth, the mother earth, Bhumi. So he was not born a demon, but he became a demon by bad association. อาจารย์บามาสุระเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยเขาเนี่ยไม่ได้เกิดเป็นมารเลยทีเดียวแต่ว่าพระมารดาของเขาเนี่ยเป็นบรรดาเทพแต่เนื่องจากการคบหาสมาคมที่ไม่ดีเนี่ยทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นมาร So he had become very proud. This Bhauma had become very proud, and by force he not only took 16,100 princesses, he took away some valuable things from the demigods. ไม่ใช่แค่ลักพาตัวเจ้าหญิงมาเท่านั้นแต่ก็ยังแบบว่าเอาของมีค่าเนี่ยจากเหล่าเทวดาอีกด้วย He took away the umbrella from the throne of the demigod Varuna. ได้ขโมยเอาล่มเนี่ยจากเทวดาที่ชื่อว่าวารุณะ And he took away the earrings, very valuable gold earrings from Aditi, the mother of the demigods. แล้วก็ขโมยเอาต่างหูทองเนี่ยจากแม่นางอดิติที่เป็นแม่ของเราเทวดา He was so powerful, he conquered the demigods and took away a portion of Mount Meru. คือแล้วก็มีพลังอำนาจมากซึ่งเขาเนี่ยขโมยเอาภูเขาเมรุไป He took away from Mount Meru, he took away the portion of Mount Meru called Mani Parvat. ซึ่งภูเขาเทนั้นเนี่ยชื่อว่ามณีพารวัต So Mount Meru is one of the very heavenly places where the demigods like to go to enjoy. ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนเหมือนกับยอดเขาที่เหล่าเทวดาเนี่ยจะไปที่นั่นเพื่อที่จะสนองความ And this Mani Parvat, it was a very beautiful place. And the demigods liked it very much, but this Bhauma took it for himself. ซึ่งเป็นสถานที่ฟังของเหล่าเทวดาแล้วก็ไอ้มานี้เนี่ยก็เอาไปเพื่อตัวเขาเอง So this demon Bhauma was so powerful that even Indra, the king of the demigods, could not do anything about him. แต่ว่ามารตัวนี้เนี่ยมีความอำนาจมากจนกษัตริย์อินเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ So this led to Indra. Lord Indra came from the heavenly planets. He came to Dwarka to complain about Bhaumāsura to Lord Krishna. เพราะฉะนั้นผู้คนก็เลยเดินทางมาที่ดวารกาเพื่อที่จะมาฟ้องเกี่ยวกับมารโบมาสุราเนี่ย So when Lord Krishna heard this complaint, then Lord Krishna decided he must go there and do something about it. แล้วเมื่อกฤษณะได้รับคำฟ้องจากตรงนี้เนี่ยพระองค์ก็เลยคิดว่าโอเคจะต้องไปเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้ And Krishna decided he would go on the back of Garuda and he would take along with him, he would take also his wife, Satyabhama. แล้วก็ท่านก็เลยคิดว่าท่านเนี่ยก็จะไปช่วยแล้วก็จะเอากองทัพไปแล้วก็จะพาภรรยาที่ชื่อสัตยบามาเนี่ยไปด้วย We may wonder, when he's going to fight, he's going to have to fight a big demon like this, why would he take his wife with him?
บอกว่าถ้าเกิดว่าแต่สู้กับมารเนี่ยทำไมจะต้องเอาภรรยาไปด้วยก็อาจจะสับ But Krishna had his reasons. We will see later on in the story. We will see why Krishna brought Satyabhama with him. แต่ว่าคริชนาก็มีสาเหตุของพระองค์และสาเหตุของพระองค์คืออะไรเนี่ยเราจะมาฟังกันต่อไป One reason was that this demon Bhauma, that that there was he had a blessing. His mother had a blessing that her son could not be killed unless she gave permission. พรที่มารตัวนี้เนี่ยที่ชื่อว่าโบมาได้รับอยู่เนี่ยก็คือถ้าเกิดเขาจะไม่มีการถูกสังหารถ้าว่ายังไม่ได้รับคำอนุญาตจากมารดา So Satyabhama expands in the form of Mother Bhumi, the god of the earth. สัตยบามาเนี่ยได้พรนี้มาแล้วจากแม่ธรณี So that's why Krishna brought one reason why Krishna brought Satyabhama, that before he would kill Bhauma, he wants Satyabhama to give him permission to say, go ahead, kill him. แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่กฤษณะเนี่ยพาสัตยบามาเนี่ยมาด้วยเพื่อที่จะก็ไปขออนุญาตจากแม่ของมารตัวนี้ซะก่อน All right, and another reason is that after they kill this demon Bhaumāsura, then they will get back the earrings of Mother Aditi and they can take them to heaven and give them back to her. แล้วก็อันนี้เนี่ยก็เป็นหลังจากที่คุณแม่เนี่ยดิติเนี่ยก็อยากจะให้เขาเนี่ยชนะแล้วก็เอาของสวรรค์เนี่ยคืนไป So at that time they can get a parijata tree and they can bring the parijata tree from heaven, they can bring it down to Dwarka. แล้วก็หลังจากครั้งนั้นเนี่ยก็เอาต้นไม้ที่ชื่อปาริจัตเนี่ยลงมา So Satyabhama, she wanted that tree. เพราะว่าสัตยบามาเนี่ยอยากจะได้ต้นไม้นั้น So those are different reasons why Krishna took Satyabhama with him. อันนั้นเป็นสาเหตุที่กฤษณะเนี่ยพาสัตยบามาไปกับพระองค์ด้วย So Satyabhama and Lord Krishna got on the back of Garuda and they went to the capital city of Bhauma. The capital city is called Pragjotishapura. แล้วก็เดินทางไปที่เมืองหลวงของโบมาซึ่งมีชื่อว่าทางเข้าตัวเมืองเนี่ยชื่อว่าพระเจ้าทีราปุระ So this city was like a fort. It was very well protected. It was very difficult to enter. การเข้าเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่มีการปกป้องเนี่ยจากทุกทิศทางเลย First of all, there were four strongholds on each of the four directions. อันดับแรกเลยเนี่ยคือจะมีป้อมเนี่ยอยู่4ทิศทางที่แข็งแกร่งมากๆ Guru Maharaj, I can hear my voice, Gurudev. You cannot. It's like echo. Huh? It's echo of my voice is coming. Yes, I hear it. I hear the echo. It's that from my side or from your side? It's not from my side. It must be from your side. Oh, okay. Oh, I don't know. I hear it. It's very bad. Yeah. How could it be from my side? Okay, maybe my laptop got a problem. Okay, let me fix. Okay, Gurudev, you can continue. All right. So the demon had a very powerful army built all around the fort to protect them. เรามาเนี่ยก็มีแบบว่ามีป้องกันเกราะป้องกันเนี่ยอยู่ทุกทิศทางเพื่อป้องกัน
And then there was a water canal all around as well. แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังมีน้ำมีคลองเนี่ยรอบเมือง And then there were electric cables also around to protect the whole city. แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีสายไฟเนี่ยรอบเมือง And then they had a powerful gas. They had a powerful gas there, which poisonous gas to stop people coming. แล้วก็จะยังมีธาตุแก๊สเนี่ยที่เป็นพิษที่เป็นตัวป้องกันไม่ให้คนเนี่ยมา And then there had barbed wire all around the city. แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังมีสายลวดหนามล้อมตัวเมือง So the city was really well protected. อาจารย์ตัวเมืองนี้เนี่ยก็ได้รับการปกป้องอย่างดี So when Krishna what's going on? When Krishna arrived there, what is happening, Archana? Okay, Gumash. Now it's okay? When Krishna arrived there, he broke all the different forts. He broke all the different protection systems which they had, and Krishna smashed them all with his club. แล้วพอคริชนาถึงที่นั่นเนี่ยพระองค์ก็ทรงทำลายการป้องกันอันนี้เนี่ยของเขาเนี่ยทุกประการ And then he used his Sudarshan chakra to cut all the electric cables. แล้วก็คริชนาก็ทรงใช้กงจักรสุดาชันในการตัดพวกสายลวดทั้งหลายสายไฟทั้งหลาย And he broke the hearts of all the great fighters who were there to protect the city. และพระองค์ก็ทำให้ใจของพวกที่ทำหน้าที่ในการปกป้องเมืองนี้เนี่ยเริ่มสั่นเริ่มแบบ And he broke all the walls of the city. และพระองค์ก็ทรงทำลายกำแพงที่รอบเมืองอยู่ทั้งหมด And then Krishna blew his conch shell. It was like a thunderbolt, and everyone could hear it. แล้วคริชนาเนี่ยก็ทรงเป่าหอยสังที่เหมือนกับสายฟ้าที่ทุกคนเนี่ยได้ยิน So there was a demon named Mura who was there, and that demon, he was there to protect the demon Bhaumā. มีมารชื่อมูราเนี่ยได้ยินเสียงหอยสังแล้วก็เขาเนี่ยอยู่ที่นั่นเพื่อปกป้องตัวเมืองนี้ So this demon Mura was he was very powerful. He had 5 heads, and he could live in the water. มารตัวนี้เนี่ยเป็นมารผู้ทรงพลังมากเขามีทั้งหมด5เสียนด้วยกันแล้วเขาก็อาศัยอยู่ในน้ำสามารถอาศัยอยู่ในน้ำได้เป็นระยะเวลาที่ยาวนาน But when Krishna blew his conch shell, it woke the demon up, and the demon came out from the water, and he was all angry because he'd been woken up. แต่หลังจากที่คริชนาทรงเป่าหอยสังนี้เนี่ยทำให้เสียงดังทำให้มารที่หลับอยู่ในน้ำตัวนี้เนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วพอมารนี้ตื่นขึ้นมาเขาก็ตื่นมาด้วยความโมโห So this demon's body was very brilliant, very effulgent, and you couldn't even look at him with open eyes. แต่ว่าร่างกายของมารตัวนี้เนี่ยมีรัศมีส่องแสงสว่างมากที่ทำให้ผู้คนเนี่ยไม่สามารถมองเขาได้ด้วย So this demon had a trident, and he took his trident and he rushed towards Krishna with that trident, and then he tried to attack Garuda with his trident. แล้วมารตัวนี้เนี่ยก็ออกมาพร้อมกับตรีศูลย์แล้วก็ที่อยู่ในมือแล้วก็พุ่งเข้าไปใส่องค์พระขวาน But Krishna
saw the trident coming, Krishna just cut the trident into pieces. แต่ว่าคริชนาเนี่ยก็เห็นเขาพุ่งเข้ามาด้วยตรีศูนย์เนี่ยปรากฏว่าพระองค์ก็ทรงตอบกลับแล้วก็หักมันเป็นชิ้นๆ So then the demon became more angry, and his 5 mouths all began to make sounds like a lion, and he was roaring. ตรงนี้เนี่ยทำให้มารตัวนี้เนี่ยยิ่งโมโหหนักขึ้นกว่าเดิมแล้วเขาก็ยิ่ง5 เสียงที่เขามีเนี่ยก็ร้องออกมาเสียงดังเหมือนกับสิงโตคำราม The sound of the demon, it went all over the universe and rumbled through the entire universe. Everyone could hear it everywhere. แล้วก็เสียงคำรามของเสียงคำรามที่ออกมาจากปากของมารตัวนี้เนี่ยมันกระจายไปทั่วทำให้ทุกคนเนี่ยได้ยิน So the demon threw his trident, but Krishna cut it to pieces. แล้วมารตัวนี้เนี่ยก็โดนคริชนาเนี่ยหักมันเป็นชิ้นๆไป And then Krishna fired arrows. He fired arrows into the mouths of the demon. And then the demon really became angry. He was really roaring in pain. He was feeling the pain because his 5 mouths had been pierced by arrows. แล้วก็มารตัวนี้ร้องเสียงดังมากคริชนาก็เลยยิงธนูเข้าไปในปากของเขาทำให้ปากของเขาเนี่ยมีรูเลยโดนคันธนูเจาะเขาก็เลยยิ่งร้องเสียงดังหนักเข้าไป So then the demon came with a big club and he tried to attack Krishna with his club, but Krishna had his club and Krishna smashed the demon's club to pieces. แล้วแค่นั้นเขาก็ยังไม่ยอมเขาก็เลยลองอาวุธใหม่ก็คือลองเหมือนกับส่งอาวุธของเขาไปครั้งหนึ่งให้มันดันสนั่นทะลุจักรวาลแต่ว่าอันนั้นเนี่ยพระองค์ก็ทรงสามารถควบคุมมันได้เลย So then the demon had no more weapons, so he attacked Krishna with his fists, with his arms. He began to want to fight Krishna with his fists. แล้วก็พอเขาเนี่ยหมดอาวุธแล้วเนี่ยอาวุธที่เขาส่งไปคริชนาก็หักมันไปหมดจนสุดท้ายเนี่ยเขาต้องไปด้วยมือของเขาเอง So at that time Krishna just threw the Sudarshan chakra, and the Sudarshan chakra cut off the 5 heads of the demon, and the demon fell down dead. ในเวลานั้นคริชนาก็ทรงโยนเขาก็พอเขาพุ่งเข้าใส่ด้วยมือของเขาคริชนาก็ใช้สุดาชันจักรเนี่ยมาปุ๊บแล้วก็ตัดคอเขาตัดทั้ง5 เสียงของเขาไว้ So this demon Mura who Krishna had killed had 7 sons. So these 7 sons, they were all there, they were all demons. And when they saw their father killed, they all became very angry and they all came to attack Krishna. แต่ก็มารที่ชื่อมูรานี้เนี่ยเขามีลูกอยู่7 คนแล้วก็ลูกทั้ง7 คนนี้เนี่ยเมื่อเห็นว่าพระบิดาเสียชีวิตเนี่ยเขาก็โมโหมากแล้วก็ทุกคนก็ออกมาจากฆ่าคริชนา And these 7 sons, they had also there was one other demon called Pitta, and he was the commander of the demons. So they were all attacking Krishna. แล้วก็ในบรรดาลูกของเขาเนี่ยมีมารตนหนึ่งที่ชื่อว่าพิชาซึ่งเขาเนี่ยมาเป็นขุนพลในการรบครั้งนี้แล้วทุกคนก็รวมตัวกันแล้วก็จะทำร้ายคริชนา And they had a lot of weapons, they had all the different weapons with them to fight in the battle. แต่เขาก็มีแบบว่าอาวุธเยอะมากในการที่จะทำสงคราม And Bhaumāsura, he was telling them, you have to go now, you have to go and fight him. He killed your father. You go and attack that Krishna. He's killed your father. You should kill him. So they all came together to attack Krishna at one time. แล้วก็โบมาสุราเนี่ยทุกคนเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยเขาเนี่ยฆ่าพ่อของเธอจะต้องออกไปต่อสู้กับเขาแล้วทุกคนก็กระตุ้นเขาแบบนี้แล้วก็เขาก็แบบ So they all came attacking Krishna. They were throwing weapons, all different kinds of weapons on Krishna. แต่พวกเขาเนี่ยก็ใช้อาวุธศาสตร์อาวุธนานาชนิด
they threw swords and arrows and clubs and trident. โยนทุกสิ่งทุกอย่างอาวุธทุกชนิดที่เขามีเนี่ยสาดใส่กฤษณะ But they didn't know how powerful Krishna was. แต่เขาเนี่ยไม่รู้ว่ากฤษณะเนี่ยทรงมีพลังอำนาจมากขนาดไหน And Krishna used his arrows. He cut all of their weapons into pieces. แต่กฤษณะเนี่ยก็ได้ใช้อาวุธของพระองค์เนี่ยตัดอาวุธของพวกเขาเนี่ยเป็นชิ้น And then Krishna threw his weapons at them and cut off all their different heads and arms and legs. แต่กฤษณะเนี่ยก็ใช้อาวุธของพระองค์เนี่ยค่อยๆตัดแขนเขาขาเขาศีรษะเขา So all of the sons, all the 7 sons of the demon, they were all killed. And the commander, Pita, the commander of the demons, he was also killed. They were all killed by the weapons of Krishna. และลูกทั้ง7ของเขาก็ถูกสังหารหมดแม้แต่คนที่เป็นขุนพลในการนำรบที่ชื่อว่าพีทาเนี่ยคนนั้นก็โดนสังหารไปด้วย And so they all went to Yamaraj. แต่พวกเขาทั้งหมดก็ถูกจัดส่งไปให้กับยมราช So Bhaumāsura, he has another name. Sometimes he's also called Narakasura. And he was the son of the earth, the deity of the earth, Mother Bhumi. โบมาคาสุระเนี่ยมีอีกชื่อเรียกหนึ่งว่านาราคาสุระเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นบุตรของบุคลิกภาพแห่งโลกหรือภูมิ It said when Lord Varaha picked up the earth from the bottom of the universe, at that time he impregnated Mother Bhumi. ได้บอกไว้ว่าตอนที่พระองค์เจ้าวราหะเนี่ยช่วยโลกออกมาจากการโดนจมน้ำเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยทำให้พระแม่ธรณีเนี่ยทรงตั้งครรภ์ So Bhauma was the son of Lord Varaha and Mother Bhumi, and he was brought up to be a devotee, but then he fell into bad association and he became a demon. ความจริงโบมาเนี่ยก็คือเป็นลูกของพระแม่ธรณีซึ่งเป็นสาวกนั่นเองในตอนแรกแต่เนื่องจากการคบหาสมาคมที่ไม่ดีเนี่ยเขากลายเป็นมารไป But he was a very powerful demon. His weapon, his trident, could defeat Indra. Indra has a powerful weapon, but Indra couldn't defeat this Bhauma. แล้วเขาเนี่ยก็มีอาวุธชนิดต่างๆชนิดพิเศษมากแม้แต่พระอินทร์เนี่ยยังไม่สามารถเอาชนะเขาได้โบมันเนี่ยสามารถเอาชนะพระอินทร์ได้ด้วยซ้ำ So Bhauma saw how all of his soldiers, the demon Mura and the sons of the demon Mura, and all the different soldiers had all been defeated by Krishna. So he became very angry. แล้วก็พวกทั้งมารที่ชื่อมูราแล้วก็ลูกๆเขาทั้งหมดเนี่ยก็โดนกฤษณะเนี่ยสังหารไปหมด So Bhauma came out of the city. He brought with him many elephants, which he had brought. He had brought these special elephants. They were white colored, and they each had 4 tusks. แล้วก็พอเขารู้แบบนี้แล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกโกรธมากแล้วก็เลยจะเอากองทัพตัวเองเนี่ยออกมาซึ่งมีช้างทั้งหมดเนี่ยเมามันเป็นอย่างมากคือเอามาแบบพร้อมในการต่อสู้ And the elephants were all intoxicated. ซึ่งช้างพวกนี้เนี่ยเป็นช้างที่เมา So when they came out of the palace, they saw Lord Krishna and his wife Satyabhama. They were situated up in the sky in outer space. They were sitting on the back of Garuda. ก็เมื่อออกมาพบกฤษณะก็เห็นพระองค์กับมเหสีของท่าน
สัตยบามาที่สวยงามมากประทับอยู่บนอวกาศ So Lord Krishna was like a blackish cloud beside the sun. คริชนาเนี่ยทรงเปรียบเสมือนกับเมฆสีดำใกล้ดวงอาทิตย์ So this demon, Bhauma, he had a weapon, he had a special weapon called the Shatagni, and he could kill many people at one time. มารโบมาเนี่ยมีอาวุธพิเศษชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าชัทักนีแล้วเขาก็สามารถใช้มันได้ในทันที So when he saw Lord Krishna, he threw his weapon at Lord Krishna. แล้วเมื่อเขาเห็นพระองค์เจ้าคริชนาเนี่ยเขาก็ใช้อาวุธชนิดนี้กับพระองค์ And this the Bhauma demon, he brought with him many assistants. And all of his assistants, they also had weapons, and they all threw their weapons against Lord Krishna. แล้วก็พวกเขาเนี่ยก็ใช้พอเราทหารของเขาทั้งหมดเนี่ยก็ใช้อาวุธในการแล้วก็ฟาดไปที่คริชนา But Lord Krishna could counteract all of the weapons by releasing his arrows. แต่ว่าคริชนาเนี่ยทรงสามารถที่จะตอบโต้กับอาวุธทั้งหลายเหล่านี้ได้แค่โดยการปล่อยลูกศรขนนก And it ended up that Krishna killed all of the soldiers and all the commanders of the demon Bhauma. They all got their legs and heads cut off from their bodies. They all fell to the ground. และผลของการต่อสู้ในครั้งนี้ก็คือได้ทำการสังหารพวกมารและก็ขุนพลของโบมาสุระก็คือโดนตัดแขนตัดขาออกช้างมา All the weapons which Bhauma had, they were all cut to pieces by Lord Krishna's arrows. แล้วก็อาวุธทั้งหมดที่โบมามีเนี่ยก็ถูกพระองค์เจ้าคริชนาตัดเป็นชิ้นๆ So Lord Krishna was on the back of Garuda, and he was fighting against his demon. And at the same time, Garuda was also fighting. And Garuda would be fighting, hitting the horses and the elephants, hitting them with his wings and scratching their heads with his nails and his beak. คริชนาเนี่ยทรงต่อสู้อยู่บนหลังกรุดาหรือพญาครุฑเนี่ยก็ช่วยพระองค์โดยการใช้ปีกเนี่ยบินไปที่ม้าแล้วก็ช้างใช้หัวแล้วก็ใช้กรงเล็บเนี่ยในการกระจอยปากข่วน So the elephants were feeling a lot of pain because Garuda was attacking them. จะงอยปากนะอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยก็รู้สึกเจ็บเขาก็รู้สึกเจ็บปวดมากเพราะกรุดาเนี่ยก็พยายามโจมตี And they were so afraid of Garuda, they all ran away. They ran away from the battlefield and they left Bhaumāsura there on the battlefield alone. แต่ทุกคนเนี่ยก็รู้สึกกลัวมากเพราะกลัวกรุดาด้วยพญาครุฑก็เลยวิ่งหนีกันและสุดท้ายก็เหลือโบมาสุระเนี่ยคนเดียวในสนามรบ So Bhaumāsura was going to fight Lord Krishna, and he saw that Garuda had given a lot of trouble to all of his elephants and his soldiers. แล้วก็เหลือแค่โบมาสุระคนเดียวในสนามรบแล้วเขาก็เห็นว่าพาหนะของคริชนากรุดาเนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้กับทหารและช้างของพวกเขามากเขาก็เลยโกรธมาก So the demon Bhauma, he tried to hit Garuda. He had a weapon like a thunderbolt, and he threw it against Garuda. But Garuda is not an ordinary bird. แล้วปรากฏว่ามารคนนี้เนี่ยก็พยายามใช้อาวุธในการทำลายกรุดาแต่ว่ากรุดาเนี่ยไม่ใช่เป็นพญาครุฑธรรมดาทั่วไป But that weapon which hit Garuda, it was just like if you hit an elephant with a garland of flowers. It didn't hurt Garuda at all. ฉะนั้นอาวุธที่เขาใช้เนี่ยปรากฏว่าสำหรับกรุดาแล้วเนี่ยกรุดาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเหมือนกับช้างที่เวลาโดนพวงมาลัยปาใส่
And so Bhaumā saw this. He saw none of his weapons were having any power. He became worried how he's going to defeat Krishna. แล้วโซมาสุระเนี่ยก็เริ่มแบบว่าโกรธเริ่มแบบว่าคิดมากแล้วเพราะว่าอาวุธทั้งหลายที่เขาใช้เนี่ยปรากฏว่าไม่มีอาวุธชิ้นไหนทำงานเลย But Bhaumā had another trident, so he took a trident and he tried to attack Krishna. แล้วก็โบมาเนี่ยเขาก็เลยพยายามใช้ตริสูรอีกอันหนึ่งแล้วก็พยายามโจมตีกฤษณา But before he could throw the trident, Krishna was too quick, and Krishna cut off his head with the Sudarshan chakra. แต่ก่อนที่เขาเนี่ยจะโจมตีด้วยตริสูรนี้เนี่ยกฤษณาเนี่ยทรงมีความว่องคล่องแคล่วมากพระองค์ก็เลยใช้สุดาชนะเนี่ยตัดหัวเขาเสียก่อน Of course, it was at that time Satyabhama had told Krishna, kill him, because he's giving a lot of trouble. ในเวลานั้นเนี่ยสัตยบามาเนี่ยก็บอกกฤษณาว่าสังหารเขาเลยเพคะสังหารเขาเลยเพราะว่าเขาเนี่ยให้ความยากลำบากมาก So when Krishna killed the demon Bhaumā, all of the relatives of the demon, they all cried and they were so sorry that the demon had been killed. แล้วก็หลังจากการตายของมารตัวนี้เนี่ยทุกคนก็รู้สึกเศร้าโศกเสียใจว่าสักญาติของเขาก็เสียใจว่าเพื่อนมารของเขาเนี่ยถูกสังหารแล้ว But the saintly persons, the devotees, they were happy when Krishna killed the demon. แต่ว่านักบุญแล้วก็สาวกเนี่ยเขาเนี่ยมีความสุขมากแล้วก็เริ่มสรรเสริญลีลาของกฤษณา And the demigods in the heavenly planets, they threw flowers onto the top of Lord Krishna. แล้วก็เราชาวสวรรค์เนี่ยก็โปรยดอกไม้ลงมาให้กับกฤษณา So it was at this time the earth personified appears before Lord Krishna and she wants to offer prayers to Krishna. ขณะนั้นเนี่ยบุคลิกภาพแห่งโลกเนี่ยก็ทรงปรากฏต่อหน้ากฤษณาว่าอยากจะแบบว่าต้อนรับกฤษณา Now Krishna had just killed her son, but still she has come to glorify Lord Krishna. ความจริงเนี่ยกฤษณาเพิ่งสังหารบุตรของนางไปแต่ว่านางมาเพื่อที่จะสรรเสริญกฤษณา So Mother Bhumi came to see Krishna and she brought a nice garland, a Vaijayanti flower garland, means a big long garland with 5 different kinds of flowers, different colors, 5 colors. แล้วก็ได้รับการต้อนรับพระองค์แล้วก็เขาเนี่ยนางเนี่ยมาด้วยพวงมาลัยแล้วก็พวงมาลัยอัญมณีวาจายันติ And she also brought the earrings of Aditi, which Bhaumā had stolen from Aditi. แล้วก็นางก็ยังนำเอาตังหัวเจิดจรัสของอดิติที่โบมาเนี่ยได้ขโมยออกไป These earrings were gold and covered with many jewels. They were very valuable. ก็เป็นเครื่องประดับที่สวยงามมากเพราะประดับไปด้วยเพชรแล้วก็ทองคำ And she brought also the umbrella of Varuna, which Bhaumā had stolen. แล้วก็เอาล่มของวารุณาเนี่ยมาคืนด้วยที่โบมาขโมยไป And she also gave a very valuable jewel to Lord Krishna as a present. แต่นางก็ได้มอบอัญมณีอันมีค่าเนี่ยให้กับกฤษณาเป็นของขวัญ So Mother Earth has come in front of Lord Krishna and she wants to offer prayers to Lord Krishna. แล้วก็นางเนี่ยบุคลิกภาพแห่งโลกเนี่ยก็ทรงมาแล้วก็ถวายบทมนต์ต่อกฤษณา So first of all she fell down and offered her obeisances and then she began to speak. อันดับแรกเนี่ยนางก็ก้มลงกราบแล้วก็หลังจากนั้นนางก็เริ่มพูด So she prays to Lord Krishna. She said, "Let me offer my obeisances unto you. You're always present with the 4 symbols, namely the conch, the disc, the lotus, and the club." บอกว่า
ก็แสดงความเคารพหลังจากนั้นก็บอกว่าผู้ทรงปรากฏพร้อมสัญลักษณ์ทั้ง4คือหอยสางกงจากดอกบัวและคาถา She said, "You are the Lord of all the demigods, and you're the Lord of all the demigods. So please accept my obeisances unto you." ทรงเป็นพระเจ้าของมวลเทวดาองค์พระความที่รักทรงเป็นองค์อภิวิญญาณได้โปรดรับความเคารพที่ข้าเนี่ยมอบให้กับพระองค์ด้วย And Mother Bhumi said, "You are the super soul, and in order to satisfy the desires of your devotees, you come to the earth in your different incarnations." ว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นองค์อภิวิญญาณเพื่อสนองความปรารถนาของสาวกทรงเสด็จลงมาบนโลกด้วยลักษณะอวตารทิพย์ต่างๆที่เหมาะสม And you appear in the different incarnations, whatever form is appropriate to the devotees who worship you. ทรงมาในอวตารที่เหมาะสมเพื่อสาวกผู้ปรารถนาที่จะบูชาพระองค์ And Mother Bhumi prays to Lord Krishna, kindly accept my obeisances. แล้วก็ท่านนางก็บอกว่าโปรดกรุณารับความเคารพอย่างสูงจากข้าพเจ้า And then Mother Bhumi offers a prayer which we all may know from the first canto of the Srimad Bhagavatam, which was offered by Queen Kunti. แต่ว่าอันนี้เราก็ตอนแรกเนี่ยเราในซีมาบอกว่าตำเนี่ยมีบทมนต์ที่ถวายโดยพระนางกุนทีอยู่ It's a very beautiful prayer. We often used to sing it when we go for Sankirtan. เป็นบทเพลงที่บทคำปรารถนาที่สง่างามมากเวลาเราไปสังเกตกันเนี่ยเราก็จะท่องกัน Namo Pankajana Baya, Namo Pankaja Malane, Namo Pankajana Traya, Namaste Pankajangraye. So, this is the verse, it's very famous, it's in the first canto, chapter 8. But this prayer was first sung, it was first offered by Mother Bhumi. She was offering it to Krishna here many years before Kunti sang it to Krishna. บทมนต์นี้เนี่ยเป็นบทมนต์ที่ก่อนที่พระนางกุนจีเนี่ยจะมาใช้ในการปรารถนาต่อ Krishna เนี่ยเป็นบทมนต์เดียวกันที่พระแม่บูมีเนี่ยได้ใช้ในการถวาย Krishna มาก่อน So Queen Kunti must have learned the prayer from Mother Bhumi. พระนางกุนจีเนี่ยก็เรียนรู้บทมนต์นี้เนี่ยจากพระนางบูมี So the prayer tells us that the lotus flower comes out of the navel of the Lord. บทมนต์นี้เนี่ยบอกว่าดอกบัวที่ผลิตออกมาจากพระนาภีของพระองค์ And the Lord is always decorated with a garland of lotus flowers. แล้วก็ทรงประดับด้วยพวงมาลัยดอกบัวเสมอ And the eyes of the Lord are like a lotus flower. ดวงเนตรของพระองค์เนี่ยเปรียบเสมือนกับกลีบดอกบัว So you're very pleasing to the eyes of everyone. แล้วก็จนท่านเนี่ยเป็นที่น่าชื่นชมของสายตาของทุกๆคน And your lotus feet are very soft and delicate. เพราะว่าพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์เนี่ยมันละมุนละไมแล้วก็มันละเอียดอ่อนมาก And your lotus feet are always worshipped by your pure devotees. แล้วก็พระบาทของพระองค์เนี่ยเป็นที่เคารพบูชาของเหล่าสาวกของพระองค์ And the lotus feet of the Lord purify the lotus hearts of the devotees. ทำให้หัวใจที่คล้ายกับลูกดอกบัวของสาวกของพระองค์เนี่ยพึงพอใจ
So Mother Bhumi says, I offer my obeisances again and again unto you. แล้วก็คุณแม่ธรณีเนี่ยก็จะบอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยขอแสดงความเคารพครั้งแล้วครั้งเล่าต่อพระองค์ There are two verses actually, but Queen Kunti says two verses, but this one verse, this is from the Mother Earth speaking to Krishna. Many years before Queen Kunti would offer prayers to Krishna. อันนี้นะก่อนหน้าความจริงพระนางกุนติเนี่ยจะถวาย2 บทมนต์แต่หนึ่งในบทมนต์นั้นเนี่ยก็คือจะเอามาจากพระแม่ธรณีซึ่งพระแม่ธรณีเนี่ยก็พูดเมื่อหลายร้อยปีก่อนที่นางกุนติจะพูด So Mother Earth says to Krishna that you possess all the opulence, you possess all beauty, strength, fame, knowledge, wealth and renunciation. และนางก็จะบอกว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นเจ้าของศาสนาชื่อเสียงทรัพย์สมบัติความรู้และการเสียสละต่างๆทั้งหมด And you are the shelter of all opulences. แล้วก็ทรงเป็นที่พักพิงของความมั่นคงทั้ง5ประการ And you are all pervading. และทรงแผ่กระจายไปทั่ว And you have come as the son of Vasudeva. และพระองค์ก็ทรงปรากฏมาเป็นบุตรของวาสุเดช So please accept my obeisances. ได้โปรดจงกรุณารับความเคารพอย่างสูงจากข้าพเจ้า And you are the supreme personality of Godhead. You are the cause of all causes. พระองค์เนี่ยทรงเป็นองค์พระขวานองค์เดิมแล้วก็ทรงเป็นแหล่งกำเนิดของแหล่งกำเนิดทั้งปวง And you are the reservoir of all knowledge. I offer my obeisances unto you. พระองค์เท่านั้นที่เป็นแหล่งกำเนิดของความรู้ทั้งมวลข้าพเจ้าขอแสดงความเคารพอย่างสูงแด่พระองค์ You are unborn, but you're the father of the whole cosmic manifestation. โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยพระองค์ทรงไม่มีการเกิดแต่ถึงกระนั้นพระองค์ก็ทรงเป็นบิดาของปรากฏการณ์ในจักรวาลทั้งหมด And you are the reservoir and shelter of all kinds of energies. ทรงเป็นแหล่งกำเนิดของที่พักพิงของพลังงานทั้งปวง And the world, this whole material world is all caused by you. แล้วก็การปรากฏการณ์ทางจักรวาลวัตถุทั้งหมดนี้เนี่ยมีแหล่งกำเนิดมาจากพระองค์ You are the cause and you are the effect of this world, this cosmic world, material world. พระองค์เนี่ยทรงเป็นผู้ทรงเป็นสาเหตุของการปรากฏของจักรวาลนี้ Please accept my obeisances. ได้โปรดกรุณารับความเคารพอย่างสูงจากข้าพเจ้า And the three gods, Brahma, Vishnu and Shiva, they are also not independent of you. แล้วก็สำหรับพระเจ้า3 องค์อย่างเช่นพระพรหมพระศิวะแล้วก็พระวิษณุเนี่ยก็ไม่มีความแตกต่างจากพระองค์ When you want to create, then you appear as Lord Brahma. เมื่อมีความจำเป็นในการสร้างปรากฏการณ์เนี่ยพระองค์ก็ทรงปรากฏในรูปของพระพรหม And when you want to maintain the material world, you expand yourself as Lord Vishnu. และเมื่อพระองค์ทรงปรารถนาที่จะอนุรักษ์ปรากฏการณ์ทางจักรวาลเนี่ยพระองค์ก็ทรงแบ่งภาคเป็นพระวิษณุ And when it's time to dissolve the whole creation, you appear as Lord Shiva. และเมื่อถึงเวลาในการทำลายล้างเนี่ยพระองค์ก็ทรงปรากฏในรูปของพระศิวะ So you always maintain your transcendental position in spite of creating the modes of nature. แต่พระองค์เนี่ยก็ทรงเป็นพระองค์ก็ทรงรักษาสถานภาพทิพย์ของพระองค์และก็ทรงปรากฏอยู่เหมือนเดิม And you're never entangled in the modes of nature like the ordinary living entities. และพระองค์เนี่ยทรงไม่เคยถูก3 ระดับแห่งธรรมชาติวัตถุเนี่ย
ครอบนำเหมือนกับสิ่งมีชีวิตอื่น And Bhumi says to Lord Krishna, she said, actually, you are the material nature. You're the father of the universe. ๆและพระนางบูมีก็กล่าวกับกฤษณะต่ออีกว่าอันที่จริงเนี่ยพระองค์เนี่ยทรงเป็นธรรมชาติและทรงเป็นพระบิดาของจักรวาล And you are eternal time, which caused the creation, which caused the combination of the elements of nature and the material world to manifest. และทรงเป็นการเวลาอมตะที่ทำให้เกิดการผสมผสานระหว่างธรรมชาติและผู้สร้างวัตถุ But you're always transcendental to all these material activities. แต่ถึงกระนั้นเนี่ยพระองค์ก็ทรงเป็นทิพย์อยู่เหนือกิจกรรมทางวัตถุทั้งหลายเหล่านี้เสมอ And then Mother Earth, she lists all the different elements of the material nature. And she said, everything, animate and inanimate, it all rests upon you. และนางก็พูดถึงธาตุวัตถุทั้งหลายแล้วก็บอกว่าทั้งที่สัมผัสได้และสัมผัสไม่ได้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ปรากฏมาจากเรา Everything is produced of you. Nothing is separate from you. บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันผลิตมาจากพระองค์แล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นอิสระจากพระองค์ So we cannot identify anything material. We cannot identify anything material with your personality. เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่มีสิ่งใดที่เป็นวัตถุเนี่ยสามารถบ่งบอกถึงบุคลิกภาพของพระองค์ได้ Everything is one with you, but at the same time different from you. ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจึงเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์แล้วก็แตกต่างจากพระองค์ And if any philosopher who tries to separate everything from you, then they make a great mistake. นักปราชญ์ที่พยายามที่จะแยกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยออกจากพระองค์เนี่ยพวกเขากำลังทำความผิดอยู่ And then Mother Earth says that she wants to introduce her grandson to Lord Krishna. และหลังจากนั้นนางก็บอกว่านางอยากจะแนะนำหลานชายของนางเนี่ยให้กับกฤษณะ She said, this boy, his name is Bhagadatta, and he's the son of my son Bhaumāsura. แล้วนางก็บอกว่าเด็กคนนี้เนี่ยชื่อว่าบากาดัตตะซึ่งเป็นบุตรของโบมาสุระ So the poor boy, young boy, Bhagadatta, he was very disturbed because he saw the death of his father and all the other people who were there who were supposed to be the friends of his father, like the demon Mura and the demon Mura's 7 sons and so many soldiers, they'd all been killed by Krishna. แต่ก็เด็กคนนี้เนี่ยก็รู้สึกสับสนมากกับเหตุการณ์ก็ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นคือต้องมาเห็นบิดาเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาหลังจากนั้นแค่นั้นยังไม่พอมารที่ชื่อมารที่โดนสังหารไปตายไปโดนตัดหัว5 หัวหลังจากนั้นไม่พอลูกๆของเขาทั้ง7ก็ลูกๆเขาก็ตายไปอีกอะไรอย่างนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ทำให้เขาสับสนมาก So the young boy was confused and afraid because he'd seen so much killing, so much fighting. แล้วก็เด็กผู้ชายเนี่ยก็รู้สึกสับสนมากเพราะว่าได้เห็นการฆ่าเยอะแยะมากมายเห็นสงครามเยอะแยะมากมาย So Mother Earth said to Lord Krishna, said, I brought him to surrender unto your lotus feet. แล้วนางก็กล่าวว่าข้าเนี่ยได้นำเขามาเพื่อให้ศิลราชต่อพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ And I want you to give shelter to this boy and bless him. Place your lotus hand on his head. แล้วก็ขอร้องได้โปรดกรุณาให้พรแก่เขาด้วยให้ที่พึ่งแก่เด็กคนนี้ด้วยแล้วก็ได้โปรดให้เอาวางพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์เนี่ยบนหัวของเขาเพื่อให้พรเขาด้วย And Mother said, I'm bringing him to you so he can get free of all the bad karma which he's got from the sinful activities of his father. แต่ว่าข้าเนี่ยได้พาเขาเนี่ยมาหาพระองค์เพื่อที่เขาจะสามารถ
ได้รับการปลดเปลื้องจากผลบาปทั้งปวงที่บิดาได้ทำไว้ So Mother Earth understood her son, who Lord Krishna killed, was very sinful. พระแม่ธรณีเนี่ยมีความเข้าใจเป็นอย่างดีว่าลูกของตนที่โดนสังหารไปเนี่ยเป็นมารที่ชั่วร้ายมากๆ So when Lord Krishna heard the prayers of Mother Earth, Lord Krishna was very happy. หลังจากที่กฤษณาทรงได้ยินบทมนต์จากพระมารดาแล้วเนี่ยพระองค์ทรงมีความพึงพอพระทัยเป็นอย่างมาก So he promised Mother Bhumi that she didn't have to be afraid, and he promised also that he would not harm the son, the grandson. แล้วก็ทรงให้ความมั่นใจกับพระนางแล้วก็บอกว่าทุกอย่างเนี่ยจะปลอดภัยแล้วก็สถานการณ์มันจะไม่น่ากลัวแล้วแล้วก็จะให้ที่พึ่งสำหรับบากาดันตาด้วยลูกของเขาด้วยหลานของเขา Yeah, Lord Krishna tells the demon Bhagadatta, you don't have to be afraid. แล้วก็กฤษณาก็บอกกับบากาดัตตาด้วยว่าเธอไม่ต้องกลัวนะจงอย่ากลัว So then Krishna entered the palace of Bhaumāsura, and he saw inside the palace that was very opulent. หลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ก็ทรงเข้าไปในราชวังของโบมาสุระซึ่งมันมีความมั่งคั่งนานับประการ So Lord Krishna saw in the palace that there were 16,100 young women there who were being kept prisoners. แล้วกฤษณาเนี่ยก็จะทรงพบกับเจ้าหญิงทั้งหมด16,100 องค์ที่ถูกมารตัวนี้เนี่ยลักพาตัวมากักขังไว้ So when all the princesses saw Krishna enter the palace, they all immediately became attracted by the beauty of Krishna, and they prayed for his mercy. หลังจากที่เจ้าหญิงเหล่านี้เนี่ยเห็นกฤษณาเข้ามาในวังพวกนางก็จะหลงไหลกับเสน่ห์แห่งความสง่างามทันทีแล้วพวกเขาก็จะปรารถนาขอพระเมตตาจากพระองค์ And they all decided to accept Krishna as their husband. แล้วทุกคนเนี่ยก็ได้ตัดสินใจในการรับกฤษณามาเป็นสามีของตนเองโดย They all prayed that Krishna would become their husband. และพวกเขาทุกคนเนี่ยก็ขอพรขอให้กฤษณาเนี่ยเป็นสามีของตน And they offered their hearts to the lotus feet of Krishna with honor-like devotional love. และพวกเขาเนี่ยก็ถวายหัวใจและความจริงใจของเขาเนี่ยให้กับกฤษณาที่พระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ด้วยการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์ So Krishna is the super soul in everyone's heart, so he could understand their desire, and he agreed to accept them as his wives. ในฐานะที่กฤษณาเนี่ยทรงเป็นองค์อภิวิญญาณประทับอยู่ในหัวใจของทุกสิ่งมีชีวิตกฤษณาก็ทรงเข้าใจความปรารถนาอันไร้มนทินของพวกเขา So Krishna arranged to get suitable garments and ornaments and jewelry for each of the ladies. และกฤษณาเนี่ยก็ได้ทำการจัดหาเสื้อผ้าอาภรณ์และเครื่องประดับที่เหมาะสมให้กับทุกคน And then they arranged palanquins, and all the girls, all these young 16,100 young ladies, they were all sent to Dwarka. แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการจัดเตรียมราชรถให้แล้วก็ให้พวกนางทั้งหมดเนี่ยทรงเดินทางไปที่ดวาริกา And Krishna then collected a lot of wealth from the palace, which the demon Bhaumāsura had there. He collected a lot of wealth, like chariots and horses and jewels, and he sent that to Dwarka also. แล้วกฤษณาเนี่ยก็ทรงรวบรวมทรัพย์สมบัติมากมายที่มีจากราชวังนั้นรวมทั้งราชรถม้าอัญมณีแล้วก็ทรัพย์สินเงินทองมากมายเนี่ยแล้วก็เอาช้าง50 ตัวเนี่ยมาจากวังแล้วก็เอาเดินทางไป And he got also 50 white elephants. Each of the elephants had 4 tusks. So he took all of them and sent them to Dwarka.
แล้วก็ทรงนำเอาช้างเผือก50 ตัวเนี่ยมาจากวังแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยก็มี4 งาแล้วก็ได้ส่งตัวไปที่ดวารากา Alright, so we'll stop there. Actually, we should explain that there are 16,100 queens for Krishna. ตรงนี้เนี่ยได้บอกไว้ว่ามีราชินีให้กฤษณะเนี่ยทั้งหมด 16,100 นาง Krishna is like the moon, and all of these queens, they're just like parts of the moon. The moon divides into 16 different parts. In the course of the movement of the moon, every day is like 60, and you get a new moon after 16 days. แล้วตรงนี้เนี่ยกฤษณะเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับพระจันทร์แล้วความจริงแล้วการเดินทางของพระจันทร์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น16 ภาคที่จะแบ่งในจนได้พระจันทร์อันใหม่ขึ้น And each of the 16 parts is divided into 1,000 parts. แล้วก็ทั้ง16 ภาคนี้เนี่ยก็จะในแต่ละภาคแต่ละส่วนเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น1,000 อีก So that's why you got 16,000 queens for Krishna. ก็เลยทำให้มีนางมเหสีทั้งหมด 16,000 นาง They're the energy of Krishna. พวกนางเนี่ยเป็นพลังของกฤษณะ Okay, are there any questions? ก็จะจบคำบรรยายไว้เพียงแค่นี้นะคะใครมีคำถามก็สามารถถามได้ No questions today, yeah? I don't know Chinese still working. Have any question? I can't see anybody raise their hand. Oh, Shaya Madhusudin. Hare Krishna Guru Maharaj, Dandavat Pranam, please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. อาจารย์คำถามนี้นะคะทำไมหลายๆเรื่องราวที่เราฟังอะค่ะแบบเหมือนกับว่าเดมิกอสหรือลูกของเดมิกอสเนี่ยเปลี่ยนเป็นมารซะเองแบบในเรื่องเนี้ยโอมาสุราก็เป็นลูกของบูเดวีใช่ไหมคะอยากให้ครูมหาราชอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยนะคะขอบคุณค่ะฮาริกฤษณะ Her question is many times we can heard that the demigod, the son of the demigod itself, they will turn into a demon. Why does it happen like that? And even in this story also said. Yes, I said because bad association. If they lose the association of devotees, if you go into association with demons, then you become like a demon. You take the qualities of the people you associate with. สาเหตุก็มาจากว่าการคบหาสมาคมที่แย่เพราะว่าเขาไปคบหาสมาคมกับมารก็เลยทำให้เป็นมาร If you associate with people who are not devotees, just like if you associate with people who are drunkards, you will become a drunkard. เหมือนกับถ้าเราเนี่ยคบหาสมาคมกับบุคคลที่ไม่ใช่สาวกหรือว่าบุคคลที่ดื่มสิ่งของมึนเมาเนี่ยเราก็จะกลายเป็นคนขี้เมาไปในวัน And if you associate with people who are not devotees, you will also lose your devotion. แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยคบหาสมาคมกับบุคคลที่ไม่ใช่สาวกวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะกลับกลายเป็นคนที่ไม่มีการอุทิศตนเสียสละรับใช้หรือไม่เป็นสาวก Association is very, very important. การคบหาสมาคมเนี่ยมีความสำคัญมาก So even though you may be born in a good family as a demigod,
you can easily become the demon if you don't take advantage of the association. ตัวอย่างก็เราก็ได้เห็นกันอยู่ว่าถึงแม้เราจะเกิดในครอบครัวของเราเทวดาก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ได้คบหาสมาคมที่ดีเนี่ยเราก็จะกลายเป็นมารได้ We say birds of a feather flock together. You see the birds, you know, the swans, they're with swans, and the crows, they're with the crows. มีคำกล่าวในภาษาอังกฤษอยู่ว่าเราจะสามารถรู้ประเภทของนกเนี่ยได้โดยกลุ่มเพื่อนของมันเพราะว่าเราจะเห็นได้หงส์เนี่ยมันก็จะอยู่ในกลุ่มหงส์พวกอีกามันก็จะอยู่กับพวกอีกา So the demons, they're fond to eat meat and to drink and to do bad things. พวกมารเนี่ยเขาก็จะทำกันในสิ่งที่ไม่ดี But devotees are very careful what they eat and where they go and who they mix with. แล้วสาวกเนี่ยก็จะมีความระมัดระวังมากสถานที่ที่เขาไปอาหารที่เขากิน Okay, any other question? Hare Krishna, yes. yes Okay, Sati. 玫瑰马达基问顶戴咕噜，在今天的讲课当中说到了 Krishna 的那个神碟 chakra， 有的奉献者就是有的奉献者会雕刻银饰的神 chakra 的这个项链，还有雕刻 Hare Krishna 这样的这个耳环。他问就是这种带有神碟和 Hare Krishna 字样的这些项链饰品是不是很吉祥？在危险的时候能不能保护我们？感恩。She's asking the Sudarshan chakra is used to protect well, Krishna uses the Sudarshan chakra to destroy all the inauspicious situations and to create auspiciousness. So the Erhuan,这个耳环是谁的？Hare Krishna。Yes. Hare Krishna. 写就是雕刻有 Hare Krishna 字样的那个耳环。是谁雕刻的 Hare Krishna 耳环？他说就是有奉献者做这样的服务吧。有奉献者做这样。So some devotees they make some Hare Krishna earrings. So will that help to protect them from inauspicious situations? คำถามก็คือสาวกHare Krishna เนี่ยมีการผลิตต่างหูของ Hare Krishna ขึ้นอันนั้นเนี่ยจะสามารถช่วยให้สิ่งไม่เป็นมงคลไปหรือเปล่าเหมือนกับที่ Krishna เนี่ยจะใช้กงจักรสุดาชันเนี่ยในการทำลายความไม่เป็นสิริมงคลหรือทำลายมารอย่างนี้เหมือนกัน Well, if it makes you think of Krishna, if it makes you remember Krishna and chant the holy name of Krishna, then it's good. ถ้าสิ่งนั้นเนี่ยทำให้เราเนี่ยระลึกถึง Krishna แล้วก็สวดภาวนาพระนามของพระองค์เนี่ยอันนั้นมันแปลว่าสิ่งดี Of course, we do say if you wear the kuntimal, if you wear tulsi around your neck, tulsi neck beads, that is what we usually wear. That's what we're supposed to wear to protect us from inauspiciousness. การที่เราเนี่ยใส่ตุลสีมาลาหรือว่าที่คอของเราเนี่ยที่สาวกจะใส่กันเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะคอยปกป้องคุ้มครองเราสร้อยคอของตุลสีเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่คุ้มครองเรา
some people, they do like to write the holy name. When we put tilak on the body, you can also write the holy name on your body. แต่บางคนเนี่ยจะชอบการเขียนมหามนต์ในร่างกายเวลาเราทาติลักเนี่ยเราก็สามารถเขียนมหามนต์ในร่างกายได้ You can get a kind of a stamp, which you put the tilak on the stamp, and then you put the stamp on your skin, and it will leave the mark of the holy name on your body. อาจจะมีเป็นเหมือนกับสแตมป์ใช่ไหมคะที่จะมีขายกันแล้วก็ใช้อันนั้นนะคะไปแต้มกับที่รักแล้วก็มาแตะที่ตัวมันก็จะเป็นพันธุ์ So putting tilak on our body is like an armor, protects us, and we wear the kuntimala, put the neck beads around our neck. That is how we actually protect our body. And of course, writing the holy name on our body with tilak, that is also very good. แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นเกราะป้องกันที่สาวกจะมีกันที่เราจะใส่มันเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสาวกแล้วก็บางคนก็จะเป็นเอาแบบสแตมป์ของมหามนต์เนี่ยมาใส่ที่ตัวอย่างนั้นเนี่ยก็จะดีมาก So those are the authorized ways. I don't know about earrings, having earrings, Hare Krishna earrings. I don't know about that. I have to see what Krishna thinks of that. บอกว่าเรื่องหูฟังตังหูเนี่ยดูมาแล้วบอกอันนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ที่เราทากันอยู่ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์อย่างนั้นมากกว่าเดี๋ยวต้องมานั่งดูก่อนว่าคริชนาจะว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องตังหู It may help you. It may help you. It may be protect. But best thing is the neck beads, Tulsi neck beads, and tilak. แต่หลักๆเลยเนี่ยก็คือตุลสีที่คอสร้อยตุลสีที่คอแล้วก็ติลักที่ศีรษะ And we don't just put tilak only on the face, not only on the forehead. You have to put it on all the temples around the body. แต่เราไม่ได้ทาติลักที่บนหน้าผากของเราอย่างเดียวแต่ว่าทั่วทั้งร่างกาย I think how many temples is it? 12 temples. ทั้งหมด12ที่12วัด So these are authorized, but putting Hare Krishna earrings, that's your own desire. It may be appreciated by Krishna. I don't know what the Yamaduras would think. If the Yamaduras will know to keep away from you or not. ท่านก็บอกว่าอันนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เราแนะนำคือการทาติลักอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเกิดจะใส่ต่างหูเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายมราชจะคิดยังไงแต่ก็จะไม่รู้เหมือนกันว่ายมราชจะรู้ไหมว่าต้องออกห่าง You still have to have neck beads. You still should have tulsi around your neck. Very important. ก็คือยังไงก็แล้วแต่เราต้องมีต้นตุลสีมีสร้อยคอตุลสีแล้วก็มีติลักอันนั้นสำคัญ Okay. How you want to Sati? 是的。下一个是 Radhika Priyama 的提问的 Hare Krishna Maharaj obeisance to your Lord's feet. 被 Krishna 杀死的恶魔，有的去了灵性世界，像布坦纳，然后有的融入了 Krishna 的非人格的解脱。为什么就是今天讲的 Bhaumāsura 这个被 Krishna 杀死之后去见了 Yamaraja？ 请您解释，感谢您，还是 Krishna。 Yes, yeah. She's asking that usually the demons killed by Krishna, like Putana, she went to the spiritual world, and other demons that killed by Krishna, at least they go to Brahmajyoti, they get impersonal liberation. Why was it mentioned today that the demons killed by Krishna went to Yamaloka? คำถามก็คือทุกครั้งเนี่ยเวลาเราฟังกันพวกมารที่โดนกฤษณะสังหารปูตนาหรือว่ามารอื่นๆเนี่ยเขาได้ไปโลกทิพย์แต่ทำไมวันนี้เนี่ยทหารที่โดนสังหารมาที่นี้เนี่ยเขียนว่าได้ไปหายมราช
I also wondered that myself. I don't know. I thought about this question myself today when I was reading the book. It could be that they go to Yamaloka first, and then Yamaraj will consider, well, they were killed in front of Krishna, so they're benefited. So from Yamaloka, they'll be sent to Vaikuntha. ก็คือท่านก็คิดเหมือนกันตอนท่านอ่านบรรทัดนี้ท่านก็รู้สึกเหมือนกันรู้สึกอันนี้เหมือนกันแต่คำตอบก็อาจจะเป็นประมาณว่าตอนแรกเนี่ยก็อาจจะไปที่ยมโลกก่อนแล้วพอไปถึงที่นั่นจะลงโทษก็อาจจะคิดว่าโดนกฤษณะสังหารมาหลังจากนั้นเขาก็อาจจะได้รับบุญตรงนั้นไป But I don't know. That's my speculation. I don't know about this. But generally, yeah, it's true. We do say that anybody get killed in the presence of Krishna, then they get liberation. อันนี้ก็ถ้าเกิดใครเนี่ยสังหารต่อหน้ากฤษณะเนี่ยโดนสังหารโดนกฤษณะสังหารเขาจะได้รับความหลุดพ้น I will have to check in the 10th canto Srimad Bhagavatam. I will check in the 10th canto Srimad Bhagavatam and see how it's described there in the Sanskrit. Or it may just be Prabhupada just wrote like that when he was writing the Krishna book. But it may be different in the Bhagavatam. เดี๋ยวอันนี้จะขอเช็คจากเดี๋ยวท่านจะไปอ่านจากหนังสือซีมาบอกว่าตามก่อนว่าได้บอกอย่างนั้นไว้หรือเปล่าบางทีเวลาพระพันเขียนพระพันอาจจะเขียนเป็นเพราะเขียนเป็นเรื่องราวไปก็เลยอาจจะเขียนตรงนั้นไป Yeah, I'll have a look and see what it says there in the Bhagavatam. ต้องดูก่อนว่าในบอกว่าตามว่าไงบ้าง Go ahead, is there any other question? 好的。下一个问题是喜羊羊马达基，顶拜咕噜玛哈拉的，非奉献者喜欢佩戴图拉西净珠，会得到庇护吗？非奉献者戴金珠。是的，是的。So the non-devotees, if they put on tulsi beads, does that benefit them? การที่คนไม่ใช่สาวกเนี่ยใส่ประคำตุลสีที่คอเนี่ยมันเป็นประโยชน์สำหรับเขาไหม Well, they're not really qualified to wear the tulsi. If they're not following regulative principles, if they eat meat, and if they do all sinful habits, they're not chanting the holy name, they're not really qualified to wear tulsi. It's unlikely that they can be protected. Can they save themselves from going to hell just by having tulsi beads around their neck? I don't think so. I don't think it's going to save them. การใส่ประคำเนี่ยก็คือเขาต้องมีคุณสมบัติคืออย่างน้อยเนี่ยจะต้องไม่รับประทานเนื้อสัตว์หรือไม่ทำกิจกรรมที่เป็นบาปอะถ้ายังทำตรงนั้นอยู่เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะช่วยได้หรือเปล่า It's not very easy to keep the tulsi beads around their neck unless they're devotees. I remember one time there was a family, somebody in the family was dying, and they came and they got some tulsi beads to put around the neck of the dying person. But just before they left the body, they ripped off the tulsi beads. They couldn't keep them around their neck. ก็ท่านก็เคยเห็นคนหนึ่งเนี่ยพอเขาแก่มาแบบไม่สบายมากแล้วเนี่ยญาติก็เอาแบบว่าตุลสีอะไรเงี้ยมาให้เขาใส่อะไรแต่ว่าตอนช่วงสุดท้ายจริงๆเนี่ยสุดท้ายเขาก็โดนเอาออกไปจากร่างเขา So you cannot cheat Krishna. เราไม่สามารถโกงกฤษณะได้ So we should be very
you know, you're really taking a chance to think you can just put tosi around your beads, around your neck, that will save you from going to hell. You have to be worthy of wearing tosi around your neck. ก็คือจะต้องเป็นแบบว่าเราจะบอกว่าสุดท้ายเราจะมาใส่ตุลสีในคอของเราโดยที่ตอนแรกเราจะไม่ทำอะไรเลยอันนั้นเป็นสิ่งที่เราคาดหวังได้ยากแล้วก็เป็นไปได้ยาก Okay. Krishna， 那我想继续问一下，那么如果非奉献者佩戴这个图拉西净珠，他会对图拉西有冒犯吗？ Yes, well, just like chanting the holy name, you know, chanting the holy name, there's offensive chanting of the holy name and pure chanting of the holy name. So, is it an offense? Is it an offense to wear tosi if somebody's not a devotee? จะอาบัติไหมถ้าเกิดจะซื้อตุลสีใส่ตุลสีสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสาวก Well, certainly we don't give it out freely to people to put around their necks. If people want to purchase tosi beads and wear them around the neck, then we allow them to do that. ถ้าเกิดว่าผู้คนเนี่ยเขาอยากจะใส่เนี่ยแล้วเราก็ส่งเสริมให้เขาใส่ได้ Then we allow them to give some money. They buy something, they buy some beads from the devotees, okay, so they're giving some money, they're doing some service for Krishna. So that's the benefit which they're doing. They're giving some money which is being used in the service of Krishna. เขาได้ให้เงินในการที่จะรับใช้กฤษณะได้ But as far as actually getting spiritual benefit from putting tosi around their neck, it's unlikely unless they actually understand the value of the tosi and understand what tosi actually is, what the sacred wood is. Then it's just simply, you know, there's no benefit. ถ้าเขาเนี่ยไม่รู้ถึงประโยชน์ของมันถ้าเขาซื้อเขามีเงินเขาซื้อไปเงี้ยเขาก็เงินเขาก็ได้มาในการรับใช้ตุลสีมาในการรับใช้กฤษณะนั้นก็ถือว่าดีละแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยซื้อแล้วก็เอาไปใส่แล้วก็ไม่ได้ทำรักษาศีลเนี่ยตรงนั้นมันก็แบบไม่ค่อยดี So I checked the verse about the going to Yamaraj. It's actually there in the Sanskrit. It says Yama, the Lord of Death. He sent them to Yama, the Lord of Death. It's there in chapter 59 in the Srimad Bhagavatam 10th canto, verse number 14. So it actually does mention there Yamaraj. He sent them to Yama, the Lord of Death. แล้วก็บอกว่าสรุปเมื่อกี้คุณมาตรวจแล้วนะคะก็คือบอกว่ายามาจริงๆนั่นก็คือแปลว่าการส่งไปที่ยามาราช So I don't know if they actually get delivered. You know, they're killed by Krishna. Certainly they're killed by Krishna, so their karma is ended. They'll get a better birth. They'll go to, at least maybe they'll go to a higher place, or maybe they'll even get liberation. ก็คือเขาได้สังหารโดยกฤษณะแล้วได้รับความหลุดพ้นได้รับความหลุดพ้นนั่น But you know, people wearing tosi around their neck, is it going to save them from going to hell if they're not devotees? You have to do more than that. You have to do more than just put tosi around your neck. คนจะต้องทำมากกว่าแค่การ
ใส่ตุลสีที่คอ But it certainly will help them, will help, some piety there, some pious activity there. แต่มันจะถามว่าช่วยไหมช่วยเพราะว่ามันก็ถือว่ามีกิจกรรมบุญอยู่บางอย่างที่เขาได้กระทำ Yeah. We get the benefit of our pious activity and we suffer for our sins. แล้วก็เราก็ได้รับผลบุญจากกิจกรรมบุญที่เราทำแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมบาปที่เราทำเราก็รับมันไป So they put tulsi around their neck. Maybe they don't put it around with full devotion, but at least they have some respect for tulsi, material respect. เขาอาจจะไม่ได้แบบว่าทำทั้งหมดแต่ว่าจะมีการแบบว่าความเคารพต่อตุลสีอย่างเงี้ยอันนั้นเขาก็ได้รับประโยชน์ It helps to remind people Krishna. ต้องช่วยให้ผู้คนเนี่ยเข้าหาและลึกถึงคริชนาได้ Okay, yeah. Any other question, Sati? No have question. Okay. 没有了。 Okay. 谢谢 Gurudev. Hare Krishna. Archana? No more? Okay. No more Gurudev. Okay. Okay. So we'll finish here tonight. Thank you very much. Yes. Thank you very much. Thank Archana. Thanks Sati. Thanks all the devotees. Okay, Hare Krishna. Have a good night. Srila Prabhupada ki. Jai Guru Maharaj ki. Gaur Bhakta Vrinda ki. Jai. Jai.